Aduh, ini. Ah! Kalau dini ke beremah bumi, di Suryantara, oh, ada orang Garuda. Oh, gitu? Oh, lo kelihatan. Siap, ya, ini. Oh, lo kéné, soalnya siap. Bang, udah upah. Makan. Wah, aku bener nih, Bang. Bang, udah. Dengan sensasi pemain bola. GWS. Ini GWS. Bola OTW. Pang ngidang kan, udah. Kan panitia ke dalam sibuk. Oke, medal, dia udah taruh. Pasti udah ngedap. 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 Eh, gamelan, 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 nasi susun, gamelan. Nasi susun. Ayo, kamu, ayo, kamu. Jangan malu-malu ya, kamu ini aja. Wah! Terus, terus. Tawang ci né ngaé sangané né. Ada Mén Déwi. Mén Déwi kok ngaku. Terus. Hah? Yo. Hah? Ya, ambil lain, anu ambil lain. Hah? Ya. Tidur kita, aja ngono, eh. Hah? Wah, iya, iya, udah, suruh. Hah? Ya. Hah? Ya. Boleh aja ngono, boleh. Pada jodoh, Bang, iya lo. Boleh. Eh. Apa aja, apa nih? Tuh, ya. Coba sarono, eh. Ini nak jangan, aduh. Panjang. Suksma. Iya. Sini. Eh, jangan dulu makan, berdoa. Sini. Eh! Makin, makin, berdoa. Asal, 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 duka, duka. Ada duka, ada duka. Sari sing misi. Sari. Eh, pegangan lolo maksudnya. Yo, kenapa lo? Iya, lupa, eh. Lupa, Bonyong dengan salah. Énggal seduk basa Oloné, énggal seduk basa Oloné. Tupak makan ayam. Biar ada guling. Oh, telah dagang mie guling Oloné. Yo, yo. Paling lupa. Oh, seduk basa Oloné. Ah, lupa, yo. Oh, iya, aku nengok mana? Hah? Sing dadi, ondén macan. Lagi gedé rupanya. Korek, korek. Énggal dé, énggal seduk basa Oloné. Bang sepalan Olo macetok béjak jak Garuda wai. Hah? Ah, buah kulo cakap suara. Masa saya terjera. Amangan sana ni jodoh dia. Iya, terus. Apa tadi hari saja dia. Ya. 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 Aman gue. Bang Segan, ya. Kecau kesaktian senang. Ya! Nah, udah. Eh, sang sayang. Ini sugih. Eh, cadang, cadang. Oh, bener, orang siapa? Jangan tiru belakang ini, karena ini tidak memberikan cara yang baik. Cuci tangan sebelum makan, cuci kaki setelah makan. Eh. Ayo, ayo. Ya. Ya. Tumben empuk bungut siap masuk garase. Cacing milu, cacing milu. Kesang. Ya, ya. Hei, stop, stop. Eh, nyumpit kaki. Panggil lembut dulu. Oh. Hei, apa perlu dimakan? Ini nyata kita hadir-hadir. Ulah, ulah aja alon-alon. Ini. Oh, iya, iya, iya. Aduh. Ini jelema mamahan ular. Nah, bertahan. Bertahan. Hei, hei, hei. Ini. Apa boleh? Ada lah. Wah, langsung suah, langsung suah. Aing campur dadi mangku. Ini. Hah? Nah. Nah, punapi, punapi. Surat punapi. Iya lah. Lah iya, ya, lu saja. Dia lupa mandi. Mangkin, mangkin. Aduh, ini. Ah! Pakai coba, pakai. Kali kampret. Oh iya. Wis, wis, eh. Tapi wis aman. Kali kadang coba, ya. Wis aman. Maaf, ya. Maaf, ya. Ini, ini, minum, minum, minum. Nah, cuma jam apa mulih kalau ben céléng sisaan. Ya, ini céléng sama sisaan. Céléng yang cuma capcay mangan. Ben beli pangkiman suara yuk. Mungkin walek. Apa, apa aja panyul? Boleh. Adé, adé kutang, Ben. Tumben empuk. Dalam, Ben. Alah, dalam apa mana? Eh, teko pasukan jangan bawa orang makan. Iya, lah. Lah, iya, itu. Cuman bos gitu. Hah? Sing hidup mino. Main. Kami. Olo bewarap. Olo bewarap. Warap. Itu musuh, eh. Ini alih musuh, eh. Eh, lu sudah. Makan gula-gula. Hingga lapar. Gula-gula nak lantai, ini lah. Ampun, wala katu. Nah. Jani alih musuh aja, musuh aja. Nah, alih musuh jani. Eh, musuh, eh. Pang seken, uluk pang seken. Uluk muarak, uluk muarak. Jani pang tawang cén musuh jani matanding yuda mangkin. Pang seken mai Gedé Cupak. Yén ada musuh, eh. Nah, dini di Sunyantara né bakal ngarap jadi Gedé Cupak. Mangkin Palungguh Gusti Ngurah yang ngarepin. Pang sing luwi banyak mai bang Gedé Nasi. Sira ten uning Gedé Ngurah Cupak. Saking jagat Opak Wesi. Putran sira Betara Brahma. Makana apa ajeng-ajengané? Ajeng-ajengané. Sora api. Biasa majamas. Masiram ban api. Oh. Sakaluweran wang Brahma Sora. Yén suba api ngesat. Duh, pinaka panupasan. Api ngesat. Awet api liu ketek api. Api pinaka saksi. Api pinaka pepastian. Awéna sing urip Sang Hyang Api. Yén benya lantas mati pamulih ring swarga, panglebur ring Panca Maha Buta, api. Né bukan Brahma. Sakala sulinggih, mai ané madan apa-apa da Siwa Pakrana, ngagemin Siwa Pakrana, misi suama, beténé misi batis telu. Apa isin batis telu to? Satmaka panugrahan Sira Sang Hyang Tripada. Nah. Oh. Iya, musuh, hei. Woi. Lé, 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 lé. Ayo, Bang. Ini saté, ya. Ini tandus tuh, Pak. Ah. Wéh, magelo musuh ini teka. Nyuwun makan, senduk pin basangé. Tuh makan, ulah dia, tuh makan, tuh makan. Nih, oh, bosku cepat tuh. Warnanya. Oh, sira Sang Garuda. Linggih, linggih, sami linggih. Beda penonton sama-sama linggih. matakon. Dulu datan yéné biaya tinggi, rakriana Tupak Prapta wing. Né sing jadalén Gusti Ngurah Gedé Tupak. Apa yaya nimita angamet yaya kanang pusaka? Apa ngawinan kén isi sreka? Mapan karenga pawiwit pradya bersama. Yata kita angawih uluh agung mari wonten ing Suryantara. Jangan, nah, niki apa nang uyut ini? Anurung yata kita pecah. Ayo, kaya lagi. Si Pungki mati jadi. Ya. Oh, tiang rodo pun sira sakura. Pésol, cuma pésol mari ya. Ayo, kita. Kareng mana? Ada foto, ada cai di mana? Mangkin foto dia tuh kawisayan sira bagian. Nah, ini. Wih, aku putra dia tuh sira Prabu Kaiwen. Waduh. Jani payu naik burung barapahan. Adi tu. Ini ngigel, lemisin nih, sudah kaji. Makan enak, lengis kita. Ayo, Sep. Ya. Apa artin yata sira Raden Tupak? Kedah pun laweh. Suba muni golong né. Luwung anu madan di bumi. Ah, dadi lumrah moloka. Nah, suba pragat, yén cara awatara Wisnu, puput pamargi di sekala, dadi mulih ka sunya, Ida Gusti Ngurah Tupak, lan iring ka Brahma Loka, tunas panyupatan Ida Betara Aji. Hai, buka dengar. Iya, terus, terus, Mas. Ayo. Wus prapta yata aning Brahma Loka. Sing masuk pamarginé ya kudu di Brahma Loka. Nggih. Nggih, Kak. Ben numpak kerana. Oh, ini baik. Lah, kok sama kena sira resep lagi. Yata sira Rakaryana Tupak. Ratu ing kene mugi lawan sira ngaji kayu kayeng. Lugra, lugra titiang sugih pakulun Betara Sang Hyang Prabu Aji. Titiang putra Sang Hyang Aji Raden Ngurah Bakul Tupak. Purun prasangga kawat yata karamanira. Sila yang yang ing Brahma Mapan yata anu wang angajak-ngajak. Yata yoganira sira yang yang ing Betari. Menawa sangapa yata umugel ring padanira sira yang Betari. Aku Aji, aji, Turun tahanan oleh di atas sira, Raden Cupak, iya to Pratu ini. Angono ya to. Biasan sira aji ya to ane kurang. Wah. Turun tahanan oleh. Nanak-nanak Ngurah Cupak kuwi maniki. Cening, cening. Nengong ana ya kadi lenging maniki. Yén saja cara pangandikan Déwané. Mangké, mangké tegepakena kunang adnyananda pada sama. Jani melahang I Déwa, ngeras titi ulang pikayuné. Mapan bapa yata pinaka pamarista. Pinaka yata kadirikanan panglukatan. Wah, jani bapa ngicayang pamarisuda sama panglukatan panglukatan. Wah, biasa makana. Parama suksma yata sira sampurana sira. Cupak kayu-kayu. Wah! Dipakakena yata kadirikanan pamarisuda. Lamakana sira maweti, lamakana sira mawuda yata ane buat. Dipakakena, dipakakena. Luwuhakena puiwanika, yaya niki sirangi, rama bawa biparayan nira. Aniwakakena kunang pangan. Sigera.